妖精のエミリアです。今日は早稲田大学早稲田キャンパスにやってまいりました。なんと今日はフィンランドからサンタクロースがやってきてるんです。ハロー、ナイストゥーミートゥー。こんにちは。こんにちは。日本語上手。そして通訳のエマさんにも今日はご登場いただきます。フィンランドからの留学生です。こんにちは、よろしくお願いします。エマです。どうぞよろしくお願いします。はい、どうぞこちらへお願いいたします。さあ、サンタクロースさんに早速質問なんですが、早稲田大学に初めて来られたそうなんですが、ぜひ感想を一言教えていただけますか。Eli kun nyt ensimmäistä kertaa olette täällä yliopistolla, niin voitteko kertoa teidän fiilikset? Oikein iloisella mielellä olen tänne tullut. On todella minun suuri hieno hetki saapua ja olla täällä vanhassa ja loisteliaassa yliopistossa. Täällä on hieno fiilinki, hyvä energia. On minulle suuri kunnia vierailla täällä. Konna furui to suwarashi daigaku ni kite sugoku kouei da to omotteru. Kibun ga maa sugoku ame ga futtemo sugoku yorokonde imasu。今日ね、あいにくの雨だったんですけど、喜んでくださってるということで嬉しいです。そしてエマさんは日本に留学されてまだ3ヶ月ほどだそうですが、どうですか、日本の生活はもう慣れましたか？はい、なんとなく慣れました。そうですか。どうですか、この日本での生活、ぜひ今どんなふうに送っていらっしゃるのか教えていただけますか？まあ、大学修士課程をやってる、日本語で勉強してるんですので、まあ、大体毎日授業があって、あとは研究室で研究をやってます。もう真面目に日本で勉強されてるということですね。感心です。さあ、この後はなんとフィンランドからの留学生5名の方にもご登場していただきます。ではフィンランドから日本に留学されたばかりという学生さんに集まっていただきました。こんにちは。こんにちは。今日初めてサンタさんにお会いしたということで、ぜひ皆さん簡単に自己紹介とサンタさんにお会いした感想をお話し伺いたいのですが、よろしいでしょうか？もうヨールプッキマンタトゥテルベマンとしイロネットファシンタパーマンソッタラヤパニッサ。あ、タトゥーと言います。会えてすごく嬉しかったと。Hei, Joulupukki! Mä oon Emma. Ja mä en ole nähnyt sua varmaan sen jälkeen, kun mä olin 5-vuotias. Niin joo, minä on. Muistan. Mua jännittää. Konnichiwa, Emma desu. 5歳頃から会ってないので、すごく緊張してきて、でも良かったと思います、ここに来て。いただきます。Moi, Joulupukki!Mä oon Tuukka ja mä oon todella yllättynyt nähdessäni sut täällä keskellä Tokiota. Ja toivottavasti tänä jouluna mä saan paljon lahjoja. Tuukka toi imas. Tokio no mannakani Santa Claus on miru no wa sugoku bikkuri de. Demo kotoshi no Christmas nanka sugoku taksan presento ga hoshii. Hei joulupukki, minä olen Robert. Ja mä halusin sanoa, että mä oon tosi iloinen, että sä oot tullut nyt tänä vuonna tänne Vasedaan, Tokioon, koska mä en nyt ole käynyt kotimaassa jouluna nyt pariksi vuodeksi, että se on kyllä tosi mukavaa päästä tapaamaan sinut tässä.
tästäkin. Noudosan Roberto to moishimasu. Waseda Daigaku no hakase kate 1 nen de gozaimasu. Watashi wa Santa-san ni itai no wa ima 3 nen ni wa クリスマスを国で過ごしたことがなくて、で、ここ、早稲田でサンタさんに会うことができましたのは、とても嬉しいことであるということで、でありがとうございました。Hei, mun nimi on Lasse. Ja tosiaan, olen myös yllättynyt tavata joulupukin täällä, tullut todella kaukaa tänne Japaniin. Ja olen iloinen, että pääsin tapaamaan joulupukin täällä. Lasse to moishimasu. Ichinen kan no ryugakusei desu. サンタクロースが本当に遠くから来ましたのでびっくりしました。嬉しいです。ありがとうございます。あ、モイ、マオンエリナ、あ、マオンヤパニ来年。私は早稲田の大学生でフィンランドのユバスキラというところに1年間留学をしていました。今日昨年、サンタさんに会いに行ったんですけど、まさか東京まで来てくれると思ってなかったのでびっくりしています。ありがとうございます。キートス。ありがとうございました。皆さんにとても素敵なお言葉いただきました。そして皆さんそれぞれ夢を持って日本に来られたかと思います。ぜひ皆さん将来について一言ずつまた教えていただけますか。Ah, kun mä pääsen Suomeen, niin mä haluan ennen kaikkea valmistua ensi vuonna ja toivottavasti saan hyvän työpaikan. Toivottavasti Jyväskylästä. Ja elän siellä mukavasti tyttöystäväni kanssa ja kissani kanssa. Aha. Alat tontuksi. Ehkäpä. Finlandoe kaette, mazu wa sotsugyo shite, sore kara ii shigoto o mitsuke, ato wa yukkuri kanojo to motteru koneko to issho ni sugoshitai. To Santa-san wa nan deka, tontu tte nan desho? エルフとして働いてもいいって言われたんです。Mä itse palaan myös Suomeen ja aion valmistua ja toivottavasti pääsen tekemään jotain työtä, missä on tekemistä myös Japanin kanssa. Tässä on itse jo, mä oon ryhäkkyä終わったらフィンランドに帰って、まあ私も卒業してから何か日本とフィンランドのなんか交換がある仕事をしたいと思ってます。Mä oon itse asiassa menossa Suomeen 3 viikon lomalle nyt jouluksi ja tapaan siellä perhettä ja vanhempia ja muita perheenjäseniä ja meidän 15-vuotiaista koiraamme ja odotan syöväni paljon, paljon hyviä jouluruokia. クリスマスの間に 3週間フィンランドに帰るつもりでそこで家族と会って家族が持ってる15歳の犬もちょっと会っていっぱいフィンランドのクリスマス料理を食べたいって言ってたんです。私は今博士課程を行っている中で将来の夢だというとおそらく今と思ったら日本の政治については研究を続けてこれからの日本で生活をして日本の大学で先生になりたいと思います。私も卒業してまず最初はフィンランドに戻って卒業してもちろんいい仕事を見つけて将来も日本に何回か戻ってきたいと思います。私は今就職活動してるんですけど、とりあえずは日本で働くつもりで、それからもし機会があればまたヨーロッパの方に行きたいなって思っています。で、個人的に来年旅行にまたフィンランドに行くので、友達に会いに行きたいなって思っています。はい、皆さんに一人一人の夢を語っていただきました。留学生の皆さんありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。メリークリスマスの意味です。那須高原サンタクロース村村長であり早稲田大学教授の宮崎教授です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。
那須高原サンタクロース村プロジェクトというのはどういったものなんでしょうか。那須高原にはさまざまな、温泉とか食べ物とか人を引きつけるものがたくさんありますけれども、サンタクロースというキーワードのもとに、訪れた人が那須高原で、癒される空間を作る、そのようなもので、那須高原サンタクロース村というものを作っております。はい、具体的にはどういった活動をされていますか。はい、サンタクロースはですね、12月だけの呼び物だという印象がありますけれども、サンタクロース村では1年を通じてサンタさんに来ていただき、那須を訪れた皆さんにさまざまな形でサンタに親しんでもらおうと、そのようなプロジェクトもやっております。はいはい、今後はどういった展開されていくと予定されていますか。はいはい、フィンランドをですね、もっと日本の方、また那須に来ていただく方に触れていただく、見ていただくだけではなくて、フィンランドの食べ物とか、フィンランドのお土産とか、そういったようなものに触れていただいて、フィンランドをもっとたくさん知っていただくと、そのためにいろいろ工夫をしていきたいと思っております。よろしくお願いします。はい、宮崎教授でした。ありがとうございました。ありがとうございました。続いて、那須高原サンタクロース村若返りプロジェクトの顧問であり早稲田大学の中村教授にお話を伺います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、若返りプロジェクトとはどういったものなんでしょうか。はい、サンタクロース村に集まってくる皆さんをいつまでも元気で長生きしてもらう、それが若返りプロジェクトの目標です。はい、どういった活動をされているんですか。はい、今はとりあえずヨガを中心に活動をしています。でこのヨガは、若返りプロジェクトのために特別に作られたもので、ポーズをもちろん行うのが通常のヨガなんですが、それがポーズを作ってという通常のヨガが目指すのではなく、若返りのために必要な要素をそこに取り込んで無理なく誰もができるように仕立てる、それがこの若返りヨガの特徴です。はい、具体的にはどういった方々が集まってヨガをされているんですか。本当はですね、若返りですからお年を召して、このままでだんだん弱っていくなというふうな思う方に、元気になっていただくことが目標なんですけれど、若い方々、あるいはお子さんが来るということもね、サンタクロース村の特徴ですから、はい、そういう方々にも楽しんでいただけるようになるといいなと思ってます。そうなんですね。はい、幅広い方々に楽しんでいただけるプロジェクトというわけなんですね。若返りプロジェクト、今後はどういった展開をされていくとお考えですか。はい、今人生100年というふうによく言われてますけれど、早稲田大学の大隈重信先生は人生の寿命は125歳であるという説を唱えられまして、今世界で125歳まで生きた人はいないんですけど、人生100年ということが当たり前になった、その後の日本でみんなが125歳を目指せるようにですね、もっともっと生き生きとしていく人々を育っていきたいなと思ってます。はい、中村教授ありがとうございました。どうもありがとうございました。